Lu ngerokok sambil di jalan naik motor. Nah, iya, emang apa? Lu nggak tahu kan bahaya, Bang. Bahaya lah, ngerokok mah kagak bahaya. Lah, kan ada pasal-pasal, Bang, nggak boleh ngerokok sambil naik motor. Pasal? Iya. Siapa yang bikin? Ya, negara bikin, Bang. Lah, terserah gua dong yang ngerokok-ngerokok gua. Kayak polisi aja ngelarang-larang gua. Kalau polisi tuh nggak apa-apa ngelarang. Lah gua mah, lu mah bukan siapa-siapa. Bang, Bang. Lu naik motor sambil ngerokok. Lu lihat mah temen gua. Tolong gua nih, lepasin, cabutin, tolong, cepetan, sini nih, buruan, sakit. Tuh, Bang, lihat, Bang. Aduh. Rokok sih ngerokok, jangan bawa asbak juga dong. Sampai nancep Iya, begitu. Pantesan asbak gua nggak ada di sini. Ah, tolong.